ʻElaisa. Ko e talamonū eni ki heʻete fānau. Mātiu vahe 28, veesi 19 mo e 20. Mou ō ki māmani ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ke hoko ko e kau ako. Papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akoʻi kinautolu ke nau tauhi kiate kimoutolu ʻe au, ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Kāpeli, ko eni ho fanga tokoua, fanga tuofāfine. Tau loto ke nau kau he ʻaho ni ʻo fakafiefiaʻi hoʻo talangofua ho ʻaho. Mau lau mo e tāpuaki. Fakatauange ke mo hoko ko ha ʻaumātuʻa. Ke mo hoko atu hono talanoaʻi mo hono talaki e kosipeli ke nau fanongo ki ai. Ko e kotoa pē, fāmili, ʻapi ngāue, pē mea feituʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻElaisa, ko ena youth naʻe kau ai ʻa Kāpeli. Kapau te ke ʻosi hono fatongia, te ke toki ō mai ʻo fakaʻosi hono kau ai. ʻE ngaahi koloa ʻoku tau mamata ki ai. Ko ena fekau lahi ko ē ʻa e ʻEiki. Asiasi ʻoku tau kau ai. Tau talanoa mo talaki mo malangaʻi e kosipeli ʻa e kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāpeli, Petulisa, ke houa ʻe 24 ʻa e ava Potungāue Talavou, hono welcome moua. Ke mo kau ʻo fakalotolahi, ʻo talanoa, ʻi he feohi ʻa Kalaisi. Fakafetaʻi ki he teuteu punou.